Selamat pagi, salam sehat pemirsa. Salam berjumpa kembali bersama MM Toraja News dari Pentalluan Tongkonan Rante. Kita kembali menyapa pemirsa. Kita kembali dalam rangkaian prosesi adat Rambu Solo' almarhum Andarias Pulung Sorring atau Nepa. Akrab dipanggil Nepa, hari ini memasuki hari kedua. Prosesi adat ma'totongkon atau penerimaan tamu hari kedua. Kemarin telah dilaksanakan hari pertama prosesi adat ma'totongkon atau menerima tamu dan lanjut hari ini hari kedua, pemirsa. Oke, mengawali prosesi adat telah dilaksanakan doa pagi dan akan dilanjutkan dengan pemotongan kerbau. Ya. Tabe' lako siulu'ki Sapiri, DD 1981, ZA, ZA, palelepi, mengganggu di jalanan. Sementara pemotongan kerbau di sana, pemirsa. Namun mohon maaf, kita tidak bisa terlalu dekat ke sana. Karena di sana banyak ada pelanggaran, guys. Ya, dennomo berita kutiro, kurangi, tabe' lako kita keluarga, iato kita to rampo ma'tangkian suru', tasitammu Papa Bayu atau Papa Dea, na Papa Pandi. Saba' den minda telolu sangai. Mengaku nakua aku keluarga, kami keluarga. Na kami nasua Papa Bayu sola Papa Dea. Na tebang, tena na pinatangga sa, tama tangga sangai, kutiro. Pitu tu bai tama tangga sangai. Pitu tu bai, na pira tu tangga suru' sangai. Kutane dulu, minta tu mangaku dulu, nasua kan Papa Dea sola tangani tangga suru'. Tapi kalau kita keluarga, yang paling rampo Yoris Rafael, selamat pagi, good morning. Selamat pagi, Orta, selamat pagi, salam sehat, bos. Terima kasih buat sehat semua bersama keluarga. Sementara dilakukan pemotongan kerbau, pemirsa. Mohon maaf, kita tidak bisa spill sampai ke bawah ini. Berhubung karena sudah bercucuran darah di bawah ini. Kita ambil sembunyi-sembunyi saja. Benny Padang. Dek, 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 jangan terlalu dekat. Anu, nanti itu kerbau biasa melompat dari bawah itu kalau ada orang kecil di dekat-dekat. Iya. Ya, kalau bang, TV pia di kodana rirung ki, pemirsa. Jangan terlalu depan, nah, kena aku nanti itu, anu, parang. Wah, na padang nasang mo patitte dong. Yang jago te padang. Padang. Bagi-bagi dah ko pating gorong padang. Buda-buda kandu ulanan li padang dau te, guys. Weh, weh, weh. Jangan ko di depan. Na kena ko nanti kerbau. Pira la ditinggora te? Tallu le. Tiga ekor akan dipotong hari ini, pemirsa. Dan sudah dieksekusi dua ekor. Masih ada satu ekor ini. Erwin, selamat pagi, Bos. Selamat pagi, good morning. Selamat bergabung. Selamat bergabung kembali di channel kita, pemirsa. Jangan lupa di-share-share. Didukung terus channel kita, semoga menjadi channel kebanggaan kita bersama. Masih satu ekor akan dipotong, pemirsa, dan ini sudah sementara dipersiapkan. Mohon maaf, kita tidak bisa spill sampai full ke halaman ini karena di sana sudah banyak sekali darah. Ini sudah. Woi, Padang. Terima kasih pemirsa yang sudah bergabung. Selamat datang, selamat bergabung, selamat menyaksikan semua prosesi adat Rambu Solo' almarhum Andreas Pulung Soring atau dengan akrab dipanggil Nepa atau Nene' Papa, yang saat ini sementara berlangsung di Tongkonan Rante, Kelurahan Kamali Pentalluan, Kabupaten Tana Toraja. Saat ini sudah hadir Ibu Pendeta. Selamat pagi. Dari, selamat pagi. Ibu Pendeta dari, kabar baik, Epen, puji Tuhan. Puji Tuhan. Luar biasa. Ibu Pendeta dari Gereja Toraja Jemaat Kasimpo. Halo. Iya. Oke. Mantap. Oh, iya. Oh, seperti itu. Oke, kampen. Weh, bersama Ibu Prof. Calon, calon. Oh, calon. Ah, saya kira sudah proponen. Dari mana, Ibu? Enggak, maksudnya sekolah Stagen kah atau? Oh, YKN Toraja. Sementara magang di Gereja Toraja Jemaat Kasimpo, pemirsa. Semoga suatu saat akan menjadi event juga yang di depan. Oke, mantap. Mantap. Balego, oke, selamat pagi pemirsa, selamat pagi Om. Bagaimana kabar? Semoga sehat semua bersama keluarga. Salam dari Tana Toraja. Tania Omar ke Padang. Sing Omar le. Bahaya, bahaya. Iya le, na kiri-kirian. Satu kali tebas langsung tumbang. Sudah mulai padat lagi di lokasi. Oh, tamu sudah mulai datang. Lis nanti, lis nanti. Spill komi orang dapur. Oke, nanti bosku. Baru sementara indo-indo menuju ke sana. Nanti kalau sudah rame-rame baru kita ke dapur. Di dapur juga tidak terlalu bagus jaringan, aduh. Den motoro' inde la pekkalang. Den motoro' te. Na pasere pi te motoro' inde. Komenko. Weh, mane sementara pada ditambal te indo-indo e. Indo-indo baru sementara ditambal. Oke. Wah, baka mi kua. Weh, mantap. Iyo. Tena sama natambal moni na dotik mike. Cantik mo, guys. Oh. Minda tundaka indo-indo nina to dapur ka. Oh, dapur. Oh, belum pi. Masih sementara mempercantik itu dah indo-indo baru ke dapur. Iya. Oh, ini para penjamu kita hari ini dari dapur umum. Kita belum didempul ya. Oh, belum? Ya, belum, masih asli. Wah, mantap. Lebih bagus kalau asli daripada yang tambal. Wih. Kalau sudah didempul lain kita. Iya, betul. Ya. Ori, ori. Ori, ori. Ori. Natural, natural. Oke, mantap, ambe' madoloan. Weh. Ini masih sementara persiapan untuk hari kedua penerimaan tamu, pemirsa. Jadi, indo-indo yang bertugas di dapur umum sementara mempercantik diri. Iya. Weh. Weh. Bersama para hias-hias kita ini dari salon mana ini, bosku? Salon Bintang. Oh, Salon Bintang. Weh, mantap. Wah, luar biasa. Oh, membuat indo-indo yang sudah cantik menjadi semakin cantik ya, seperti ini, pemirsa. Oh, wah. Pira mo senti tama? Mane lima. Kenapa makan meni bengi, magasa mi ba? Oh, pemirsa. Reaksi indo-indo. Oke, baik. Oke, baik. Wah, ini juga Toraja Cilik, guys, ya. Oh, sementara berpakaian adat Toraja. Wah, nomor te anu, guys. Kita spill dulu indo-indo malambu. Oh, mira, yo, mira. Yo, mira. Oh, malassu. Oke, mane pemanasan le, dako-dako apa? Diparampo lako to nampui motoro DP 3413 CU, ke bisai tapalele inde to yo. To yo to samping alang. Ke bisai tapalele inde to tadakaran di parkiran senga'. Menghalangi telu solata ke den la tama rombongan. Apa to? Motoro? Motoro? Motor metik warna pink. Motorna salon kayaknya tuh. Motorna to ma salon. Diparampo duka lako keluargana, sadia-sadiamo, maria-riamo te tau yo to bambangan. Mana teman-teman ini? Panggil dulu. 20, 40 sudah, apa? Suruh lepaskan. Oh, disuruh lepaskan kalau naik sandalnya. Oh, begitu. Iya, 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 iya. Ya, selamat pagi. Iya. Iya, ini hari terakhir. Iya. Iya, tamu, tamu gitu. Jangan lupa, le, Bos. Oke, siap. Oh, pastor. Di situ dulu satu kali, Bang. Di mana, Ibu? Di sini, di sini lah. Ambil. Oh, siapa-siapa? Ini nih, Oh, ayo, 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 ayo. Harus ke dilepas. Ini nih. Di bawah. Oh, tapi mana nenek kah? Ayo, ayo, ayo. Bikin rapi, bikin rapi. Dek, Dek, ya di belakang, oh, sampai. Yang mana ini? Kita moto-moto dulu, pemirsa. Oh, kita foto-foto dulu anak cucu dan cicit-cicit almarhum. Ndak muat kapang dia di atas, le, di bawah bisa aja semua. Ya, oke, maju, maju. Oh, Om. Ah, ndak apa-apa ji. Bakal kotor ji juga nanti. Iya. Iya. Memang sudah waktunya. Memang sudah waktunya kotor. Ya. Dek, mundur-mundur, ke samping-samping sedikit, Dek. Ya, maju-maju lagi, Pak. Rapat-rapat, biar saya aja di atas, ya. Maju-maju lagi. Oh, ada pi? Ada pi belum masuk? Oh, seperti itu. Oke, oke. Mana mi? Mana mi? Oh, ini berarti samping begini. Ini berarti samping. Ya. Lagi. Jangan semua cewek-cewek. Informasi untuk kita rumpun keluarga dan seluruh tim kerja. Lagi, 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 lagi. Hari ini kita memasuki penerimaan tamu hari kedua. Ya, oke, lagi. Jadi diinformasikan Lagi, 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 lagi. Sejajar sama itu. Supaya setiap seksi, setiap tim kerja agar menempati pos masing-masing atau tugas masing-masing seperti yang sudah ditempati dari kemarin. To ma'lambuk denmo, anak-anakta dio pos depan denmo, Pak Marakka, to ma'randing. Oh. Yo, ta kampa-kampai pa to ma'randing satu, tako tak ada. Sabar, sabar. Oh iya. Nanti bagi di sini saja. Halo, lihat sini. Oke. Yo, rampomo, to ma'randing pala ma'pakean pa satu. Sabar. Sabarakomi, siulu'ki da Babangan Katongkonan. Sabar, sabar, jangan bongkar dulu. Informasi juga kepada semua pemilik kendaraan atau sopir, setelah penumpangnya atau muatannya diturunkan, turun, parkiran diarahkan ke terminal. Parkiran supaya diarahkan ke terminal. Eh? Oh, aman. Masih di tempat kemarin. Apa? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, sudah. Tunggu, tunggu, satu dekat lagi. Satu, dua, tiga. Oke. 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 Ayo, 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 ayo. Lihat orang ganteng dulu di sini depan. Oke, Pak, kasih seimbang-seimbang. Oke. Ya, ke sana-sana komi, tokka nanti nih, anu. Geser, geser. Rapat sedikit. Oke. Ya. Oke. Masa tu nanti paling kamera saya bawa. Satu, dua. Oke. Oke. Oh. Sudah tadi. Ayo, ayo. Ada pi. Mati te Bamba to Rambang ba'tu Babangan Katongkonan, Rara Buku tu sadia la mentama mai. Simon Renta Lea. Keluarga Nenek Nathan Lea. Keluarga almarhum Nek Tangnga ba'tu sia Nenek Argel Lea, Batu Bungga. Keluarga almarhum Nek Seli Lea. Mama Grace Timika. Papa Lia Mandetek Makale. Mama Olan Timika. Selpi Timika. Keluarga Simon Sinding Pinrang. Keluarga almarhum Ne Andi ba'tu Di sini ki, di sini ki. Sini satu. Sini, sini. Ya, mundur, mundur lagi, mundur. Oke, baik. Nilam. Oh? Keluarga almarhum Ne Katadan Pentalluan. Keluarga Ma Silpa Pentalluan. Oke. Papa Mary Terminal Makale. Papa Mary Terminal Makale. Papa Mary Terminal Makale. Foto, foto, foto. Pane, pane. Papana Mary Terminal Makale. Papana Mary Terminal Makale. Papana Mary Terminal Makale. Nenek Irma Lea Ropo, Mama Andre Timika Papua, keluarga Mama Hein Bogor, keluarga almarhum Ne Samperaba Tokeran Lea, sia Nenek Pius Lea Batu Bungga, sia Mama Arto Tampo Makale. Ayo, ayo, ayo. Keluarga almarhum Ne Rudi Lea. HP saya. Sitaruna keluarga Nindiri Burake. Bapak, dah masuk? Bisa duduk di bawah. Bisa, bisa, bisa sekali ya. Makassar. Ya, mantap. Keluarga Ne Dian. Halo, lihat sini. Dua. Keluarga Ne Utan Tongkonan To'batu Lea. Iamoto tu Rara Buku sadia la tama damai. Sabar, sabar. Oke, baik. Pakai apa? Panorama lah. Tabe. Tadi ada video sedikit. Wah. Halo, iya. Keluarga Nevila. Oh, ya, Vila family. Oke, mantap. Yes. Oke, Nevila. Nevila family. Oke, yes. Oke, very nice. The Nevila. My family. Oke, nice. Thank you. Satu. Jadi apa ji semua, semua? Tapi kurang ini. Maju-maju kau berdua sedikit. Ya. Itu juga. Satu. Satu, dua, tiga. Oke. Lagi. Dapat semua di bawah? Iya, dapat. Satu, dua, tiga. Nah. Oke, sudah. Sekali lagi, sekali lagi. Bapak, di mana kah itu Bapak? Halo. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, tiga. Eh, Eda, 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 Eda. Dek, Dek, Dek. Epi Pro dulu, Dek. Sini. Itu mulai lagi. Foto dulu sini satu kali. Model. Model. Salah, salah, salah. Nih, kau beda nih. Ya. Coba kau. Ya, model, model. Oke, maju-maju sedikit, Dek. Maju, lagi. Maju. Lagi, terus, terus, terus. Ya, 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 ya. Artisnya anu, iya. Ya bilang. Maju-maju lagi dong. Eh, nggak kayak singa kan? Oke, maju lagi sedikit, Dek. Halo. Terus, terus, terus. Hop, hop. Ya, dua, tiga. Ya, mantap, ya. Oke, bye. Oke deh. Iya, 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 iya. Biar kamu lakukan model. Sudah tadi. Iya, sudah tadi. Wah, bikin kaget-kaget ini, Om. Musa'ding raka lako te babangan? Mau masuk orang. Daren, di sini dulu, eh. Mau masuk orang. Sudah mulai masuk ini rombongan kloter pertama. Sudah mempersiapkan diri dari Babangan, guys. Kita cek dulu ke sana bagaimana kesiapan untuk rombongan kloter pertama. Weh. Te gayang ma'dandan, rara ma'parang-parang dao te padi to disembang dao te landa' siayo. Weh, pada langngan te sulona padang, pada endek te batunna kulla'. Unggaraga sangkederan kumombong sangtiangkaran. Oi, banyak sekali babi, guys. Kamban boko tang sipeaderan. Daenan tuo balo lipu tumbo kulau. Tondokna Sirrang di Dangle. Daenanna Tang di Lino. Manoka mellao misa turun ma'bantala-tala. Iapi namorai lao ke lao pi sola tondokna, turun pi sola lembangna. Mangge rika kupokada la kutule-tuleranni. Tang tatiro raka tau, tang taparaka matanta siambara lamba' sibarrung barana. Angga bokong nabuangin to dipotarung kona asik to dipolollo nasib. Sola salombe paregung tinting paonganan balu sudirapa. Nakua ku pangkotongan kaliuku, balo tongan kada bisa pandanan tengko siku. Minda duka la sosinna la sipaling padaona. taragaki sangke'deran. Halo, sangtiangkaran. Susi to buntu menono, tento tanete lumenno. Aluk tu bellona sirang didangle. Lao sukan daurena datu muane. Taluk bulawanna arring. Lalo sukan daurena tu dilando lalanni dilangka pa'taunanni tonna diindo' basse kasalle tonna diambe' panda dipamaloso. Langngan siayu kalamba sibarrung barana. Loloanna randan langi', tiumba kalelean bulan tunola buntu ma'dandan tumete lombok ma'parayoan. Pakapada tiumba randanna langi' pada dollok dio mai kalelean uran, tiumba padang ri Timika pada dollok dio mai padang ri Bogor. Hoe, tonta ke'de' dio mai talao salam bali mai. Torro sikorgo dondong unnisung siku bintian kala. Pada mentu ma'bak di lan padang ri Mangkasa. Lanna taringi mata karunianna padang ri Gowa nanain to tallu boccoe cede siappa galla eppa pada-pada. Patallu kalingkanta tapana'ta kamaleanta. Ullambi' rantena sura' pasa' tanding nain rekang umpolalan bamba Puang te lolo katonan padang. Talambi' te tangngana tondok tamentu mabak tama te lili'na padang ri basse kakanna tallu lembangna. Padang ma'patang lontok kapa' bua'na kalua bua'na nan penanianna lo aluk ma'dika napoaluk. Nanai bendan panikuan ada'na lan te kalua' tunannang. Suke bulawan sangka'na tandung massea-sea napobayu sielle'na napododo sangkalamma'na. Te dao lalong siosso' tarapang siturang dadi. Sangka' manda' tilu'pi doti langi' lan te tangngana tondok. Nanai bendan panikuan lakkian lalong tunannang. Tegorang dianggilo, patindoanna lalong siosso' mammaranna gayang mala'bi'. Nanai bendan tinti sutinna rapang-rapang garaganna tau-tau nangka pa'gantianan mala'bi'. Bendan panikuan tarongko malia' kumila' kalle-kallean siambara lamba' sibarrung barana. Kalintaro tua. Langngan sipanglola lamba'. Mayang massari dadi, bendan panikuan bala' kayan duku' tunannang lempo bumarran, bayu sielle'na rante kalua' dodo sangkalamma'na tandung kalonaran. Langngan tapentionganni massola nasang rekke tapellalundunni angga mai. Limbong tama te ulu ba'ba, tibang kolola tasik tama te tarampak tiong pallen doti langi'. La kikua tabe' ta torro morokko tau misung parayamu gayang ma'dandan. Nalolloanki' balaran nampa' tang sala suka' nataranakki' rantean tuyu tang pinda ura'na. Belanna manda' unggaraga tengko situru' kumombong bisara bisabunganna anak natampa gayang bongsu nakianakan. La napalimbong rokko suleng karara'ta la napatasik diong riwan mala'bi'ta talangngan sipamatua induk sipabanu karurungan diong taruno sitammu diong rangka' sitadoan. Nanai umpalimbong kada sangbuku la umpatasik sangpati' kannan bisara. To kumua karampoanta massola nasang kakendenanta angga mairi' kitimang ma'umburang tang tiseno kikala' paparaya ma'tallo tangkoka. Na katongkonanta kitimang ma'bulo lollong, kirande ma'ao' tang kelesoan. Deki. Wah. Kembali dengan kelompok Pabadong dari Tonglo, guys. Oke, baik. Oh, hati-hati. Ya. Iya, tabe' lako kita to ma'dapo', kita to ma'rapu, ta cross check pe jolo lantangta simisa'-misa'ta tu jona pengkarangan umum. Iyo, ianna den jolo to lantangta tapasule pi langngan lantang umum. Kutolepa, tabe' ta cross check pi tu pengkarangan jolo to lantangta simisa'-misa'ta. Tatiroi ianna mereke dapur umum, tapasule pi langngan lantang umum. Iya, iya. Siap. Halo. Oh, penuh ruang tamu, pemirsa. Jadi sebagian di sini. Wih, kasih minum tuh di sini. Olo malambi'ta. ria makaraengta. Na ria te karampoan bo'yo'. Kukua kari'pi anak unno'ko', natulina tingkarrudu'. Kubidaran mata duangku, kuangka' tondon to batangku. Kumentiro karampoan bo'yo', kuma'pelingi kaisungan to mata'ka'. Kukua inang senga' to situru', inang laen to umpapada-pada kada, taruk to siosso'. Torro makamban pantaranakna padang dile. Bu'tumi lampa inawanku, mu'ku'mi lan karangan passiruanku, kukua, Hei, manarang nene' tang dilino, pande tongan datu muane. Mentiro tama padang di Sundallang, ma'pelingi tama padang dilea. Untiro lindomi gaun tikembong, ummantape rupami salebu ma'uyun. Nalando lalannimi nene' tang dilino salebu tikembong. Nalingkapa taunannimi datu muane salebu ma'uyun. Untiro lindomi simbolong manik, ummantape rupami lokkon loe rara'. Apa mengkara'pa ia simbolong manik tama batu laulung. Mengkulea ia kumila' kalle-kallean anak dara Sa'dang tama kumila' kalle-kallean. Nasampa' parayami nene' tang dilino batu laulung. Natole tingga'mi datu muane kumila' kalle-kallean, nakua pa'kadananna kumua, Koi batu ting, batu ting, batu tibungka'ko mai. Tidong lo karurungmi anak dara Sa'dang lan mai babu batu laulung. Tang sobatakammi simbolong manik lan mai kumila' kalle-kallean. Ma'puduk kerandanmi ma'lila to kebiringmi nene' tang dilino nakua, Minda to sangammu, minda to pa'gantiananmu? Mebalimi anak dara Sa'dang kumua, Akumo disanga Salle Bi'ti, anakna Tampagayang Ambun Didang. Napaorongimi rampanan kapa', napakulei pa'suleanni. Membua rampanan kapa', menta'bi basse sidupa. Dadi anakna Tampagayang, kombong bingsu nakondo tarapa. Dadimi nene' Arring, mengkara'pa tama padang di Mandete, urrandukan bala batu tongkonan deata. Dadimi nene' Sayo, tontong untaranak tongkonanna Sirra. Dadimi nene' Patobo, mengkara'pa tama Palasa Makati, tanduk beluaran padang di Tokesan. Tonna dadi nene' Malulus Sanda, tibantuk tama bulian massa' budoke ma'riu padang di Boto. Tonna dadi nene' Sippan, tu'tun tama padang di Lampio. Kisondaimi sangarara'na, pa'gantianan makaraengna. Kisangami nene' Sirengnge', malute kisa'bu' sambo langi'. Iamo urrandukan bala batu to Lempangan. Sidi'-sidi' ri batingku, tang palambi' marioku, rara buku naria karampoan bo'yo. Te rampo metua' ponno, rekke metanda marendeng. Torro magamban mani katang palambiran, mana' marapuan mani katang maupuran. La kikua, mbai kita mo la mpasiinanni inanna, la mpasikalo'-kalo' kadawangna. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Utan. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Nene' Utan, tongkonan To' Batu Lea. Rampo metanda marendeng kene mekundai saraka rampo metua', katongkonan kamarintinan keluarga Nene' Natan. Rombonganna keluarga Nene' Natan la mai Lea. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Nene' Grace. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Seli. Keluarga almarhum Nene' Seli, Lea. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Nene' Grace. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Andi. Keluarga almarhum Nene' Andi ba'tu Cekara. Manggasa' Makale, tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkean suru', katongkonan kamarintinanna keluarga Simon Sinding, keluarga Simon Sinding jong mai Pinrang, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Dea, katongkonan kamarintinanna keluarga Petrus Kalembang, sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Petrus Kalembang, Milan, tu rampo metanda marendeng kenne mekundai saraka rampo metua'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Katadan. Keluarga almarhum Nene' Katadan. Pentaluan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako anak to mate, katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Lia. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Lia, Mandetek Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako anak to mate, katongkonan kamarintinanna Simon Renta, sangsiturusan sangtiangkaranna Simon Renta, Lea, rampo metanda marendeng kenden mekundai saraka rampo metua', katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Tangnga. Keluarga almarhum Nene' Tangnga ba'tu Nene' Arbel, Lea, Batu Bungga, tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkean suru', katongkonan kamarintinanna Mama Grace, Mama Grace dio mai Timika, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Pandi, katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Silpa, keluarga Mama Silpa Pentaluan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako anak to mate, katongkonan kamarintinanna Mama Olan, sia mama'na Olan jio mai Timika, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Grace, katongkonan kamarintinanna Selpi, rombonganna sia Selpi, Timika, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa' Pandi, katongkonan kamarintinanna sia Nene' Irma, rombonganna sia Nene' Irma, la mai Lea Ropo, rampo metanda marendeng kenden mekundai saraka rampo metua'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Biri'. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Nene' Biri' Burake. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro'. Untanda tasikki rara makamban untoding kaluai tangke. Petang lindo saraka rampo ma'tangkean suru', katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Sampe Ra'ba. Keluarga almarhum Ne' Sampe Ra'ba. Tokeran Lea, tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkean suru', katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Rudi. Keluarga almarhum Nene' Rudi, Lea, rampo metanda marendeng kenden mekundai saraka rampo metua'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Meri. Rombonganna Papa Meri, Terminal Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako anak to mate, katongkonan kamarintinanna sia Papa Meri, sia papa'na Meri, Terminal Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Lia, katongkonan kamarintinanna Papa Meri, sia bapa'na Meri, Terminal Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Bayu, katongkonan kamarintinanna sia Papa Meri, papa'na Meri, Terminal Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Dea, katongkonan kamarintinanna Nene' Pius, sia nene'na Pius, Lea Batu Bungga. Batu bungka pangliong, rampo metanda marinding, tinde mekundai saraka rampo metua. Sitaru'na katongkonan, kamarintinanna Mama Astro, Mama Arto, Tampo Makale. Rampo metanda marinding, tinde mekundai saraka rampo metua. Sitaru'na katongkonan, kamarintinanna si Bapak Meri, si Bapakna Meri, Terminal Makale. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako si Mama'na Andri. Sitaru'na katongkonan, kamarintinanna keluarga Nenek Dian, keluarga Nenek Dian, Lea. Rampo metanda marinding, tinde mekundai saraka rampo metua. Sitaru'na katongkonan, kamarintinanna Bapakna Meri, si Bapakna Meri, Terminal Makale. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako si Bapakna Pandi. Katongkonan kamarintinanna si Mama Andre, Mama'na Andre, jomai Timika Papua. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako si Bapakna Pandi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Hei, keluarga Mama'na Hei, jomai Bogor. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako si Mama'na Dea. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Anto, keluarga Mama Anto, jomai Makassar. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Doktorandus Martin Sorreng, ba'tu Bapakna Bayu. Na kikua la susimo sanga rara'ta pa'gantianan bulawanta, kikambio santung dio batang dikaleta, kika'bi riti bulawan dio tondon to batangta. Na tontong kila'pa-la'pai tu'tuan kirodan tinting rokko suleng karara'ta to kumua kinalolalanta tasipa'kade melo to tawanta mane umpapatui pa'inawa. Na iatu ma'tete tangkean suru', ma'tete tangkean suru' ba'tu ma'tete metua, iatu la tasitiruan tu jona kilalo-lalanta iamotu si Bapakna Bayu. Na kikua, iamo kembai mellong ke sundunni langngan lolokna upu' pendaunanna tanda mali'na to ma'rapu tallang to dingkalua'na inde to merrapu rara' limbong rokko suleng karara'ta sola nasang. Tu napalimbong to ria tannun kada situru' lan te lepongan tondok kusladan bisara misa bunganna lan te daenan tuo balo'. Padang ri Pentalluan kumako tabe' tako karampela batang dikaleta, tapatengka kaboro' bate lempetta, tatiberu lako inan pura dipamatuan. Apa itu misalnya anu? Lihat tuh, le. Ah, ya tuh, anu ya, te nira ya. Oi, oh, na pia kali. Ih, kasihan. Lo na pia kena tena rui le. Kasihan. Oh. Oh, Indo-Indo dari dapur sudah mau kembali ke dapurnya. Oke. Oke, Om. Sudah mau tuh kembali ke dapurnya, jadi kita kasih jalan dulu deh. Den paraka kopi, Tante? Ah, kopi. Tampo mo? Oke. Ke dapur. Dako bagi melangan dapo. Oke, baik. Indo-Indo mau apa kopi? Pulang kampung ke dapur. Ele. Ele. Tabe' mati' te babanganna katongkonan digente' Bamba Torammang. Iatu rara buku la tama mai. Batine Besse, Dokong, Tondon Makale. Sia Mama Desen, ba'tu Nene' Jeffren, Dokong Makale. Bapak Derra, ba'tu Bapak Rian, Kasimpo Batu Papan. Bapak Markus Tanggulungan, ba'tu Bapak Marni, Tarongko, keluarga almarhum Daniel Battang, Sorong, Papua. Pendeta Alfrida Sampe Sorreng, ba'tu Mama'na Sopian, Malinau, Kalimantan Utara. Keluarga almarhum Ne' Kapa, Sariawan Bungin. Keluarga Ne' Bu'tu, ba'tu Mama Randuk, Se'pon Lapandan. Anak almarhum Ne' Lungan Bombongan. Keluarga Papa Serli, Kalolu Lampio Sangalla. Keluarga Papa Serli, Kalolu Lampio Sangalla. Keluarga Nene' Asdar, Kalolu Sangalla. Mama Rudi, ba'tu Pije, Terminal Makale. Keluarga almarhum Yeruga, Kamali, Titus Talib, Lea. Keluarga almarhum Ne' Siappa, Kamali. Keluarga Nene' Mala, Piri, Mengkendek. Keluarga Pobiri, Bo'ne Sangalla. Sia Papa Amala, Lo' Mai Tampo Mengkendek. Papa Osman. Kita lihat Bapak Osman Sabta, Ketua Umum Partai Hanura Jakarta. Ibu Tiurmaidi Tampubolon Jakarta, Koordinator Wilayah Setana Papua. Sitaruna Doktor Osok Merauke, keluarga almarhum Haji Muhammad Slamet Abdul Rahat dio mai Semarang, Bapak Yohan Hai Jayapura, Ahmad Sujiana, anggota DPRD Kota Jayapura. Iamoto tu rara buku la tama mai. Saya? Oh? Taperangi sola nasang den te lette' tedong la kipatassu' lako pantunu. Iate pantununna batine simanna, tama pesua mai talai. Sensitif sekali ke sana ini, pemirsa. Kita tidak boleh dekat-dekat. Iate. Banyak sekali darah di sana. Pantununna Mama Lia, tena dua. Tama pesua mai nalai. Iate pantununna Mama Clara te lado e. Iate pantununna Mama Ipan, tama pesobai ta alai, Mama Ipan. Iate pantununna Mama Bayu, tama pesobai. Mama Ipan, batu Ipan na batina na kona alai mati. Iate Mama Alia. Batina na kona Mama Alia. Mama Alia. Inda mu konten alai. Mama Baita. Ya. Tabe' la sita'pa te rombongan mangka disa'bu'. Keluarga almarhum Ne' Palla, Lapandan. Keluarga almarhum Ne' De, Lapandan. Keluarga almarhum Ne' Ical, Lapandan. Pemirsa, kita akan kembali sesaat lagi.